Kannst du uns nochmal vier Bier bringen? Drei. Sag einmal, mag vor euch nicht einmal einer tanzen? Hä, wieso? Wir tanzen doch. E Bier. E Bier. Bier? Für mich en Spezi. Was hat er denn? Neie Freundin. Au weh. Wahnsinnsidee mit dem Anzug, Hansi. Von wegen, da stengen die Weiber drauf. Nit oane is hergangen, an ganzen Abend nit. Aber echt, scheiß Idee. Und ich Trottel kauf mir extra noch e neies Hemd. Ausgeschmissenes Gold. Ich weiß auch nicht. Irgendwas haben wir scheinbar verkehrt gemacht. Da ist schon ein Maibaum aufgestellt. Abendbrot. Vier Bier, bittschön. Für mich auch. Was? Vielleicht auch en Durst? Du, sag einmal, wo sind eigentlich die anderen zwei? Hinter euch. Was machst du denn jetzt da? Siehst doch. Bier gewinnt. Wunner. Nicht schon wieder. Zefix. Her damit. Sag einmal, kannst du eigentlich gut umgehen mit Viecher? Ich? Grad mit Goaßen. Advent, Advent, ein Lichtlein brennt. Erst eins, dann zwei, na drei, dann vier, dann steht das Christkind vor der Tür. Doch weil noch viel, viel Zeit vergeht, bis es dann wirklich soweit ist und jetzt schon jede Frau durchdreht, haben wir uns schnell zum Wirt verpisst. Mei, das habt ihr jetzt schön gesagt, Buam. Da schaut's her, kriegt jeder ein Bier. Dankeschön. Klingelglöckchen, klingeling.